Vous écoutez Mémoire d'Outre-Pop. Grâce aux techniques de studio, la liberté créative supplante le rock brut, tandis que la soul prouve que le noir est une couleur fondamentale. When a Man Loves a Woman par Percy Sledge, 1966. Jerry Wexler n'était ni musicien, ni chanteur, ni rien du tout d'ailleurs. C'était juste un fondu de jazz. Le Billboard l'embauche en 1949 comme pigiste pour s'occuper de l'équivalent des chiens écrasés dans l'univers phonographique, les Race Records, autrement dit, la musique des Noirs. D'emblée, considérant cette appellation de Race Record comme vraiment trop péjorative, il impose qu'on la baptise désormais Rhythm and Blues. Son respect pour les musiciens noirs et sa perspicacité à repérer les vrais talents conduisent Ahmet Ertegun, le patron de la petite maison d'édition Atlantic, à le prendre comme vice-président 4 ans plus tard. Bonne pioche. En quelques années, Atlantic signe, grâce à lui, Isaac Hayes, Phil Spector, Aretha Franklin, John Coltrane, Ray Charles, Charlie Mingus, Benny King, Wilson Pickett, j'en passe, et des meilleurs si l'on peut dire. Il soutient aussi de petites productions comme Stax. Sous son égide, Atlantic devient l'une des plus grosses maisons de disques américaines. Jerry Wexler, son autre force, est de se montrer intraitable sur la qualité de production. Par exemple, en faisant réenregistrer les cuivres et une suite d'accords improvisés à l'orgue de cette petite ballade soul chantée par un quasi-inconnu, spécialiste du gospel. À l'arrivée, en 1966, je tombe de ma chaise juste avant l'été en découvrant cette intro à l'orgue Farfisa, transpercée par la voix haut perchée et sidérante de Percy Sledge qui entame When a Man Loves a Woman. Le maître étalon du slow d'été, le tube des tubes que toutes les maisons de disques espéreront décrocher un jour. L'année suivante, ce fut l'orgue de Watershed of Pale de Procol Harum qui rafla la mise. Wexler n'y était pour rien. Thing he's found. If
It's a Man's World par James Brown, 1966. En 1987, grâce à la complicité d'une attachée de presse, j'ai pu, en compagnie de Mick Lanaro, le producteur de tant de hits, assister à la répétition de James Brown pour son concert du lendemain au Midem. Nous n'étions que tous les deux, discrets mais hypnotisés, pendant 4 heures, de le voir avec une main de fer mettre au point 2 chansons que lui-même et son orchestre avaient déjà jouées 1000 fois. Mesure par mesure, il tensait la triple croche de travers ou la charlet jouant 1 millidécibel trop fort ou trop faible. Une exigence que je n'avais jamais vue et que je n'ai jamais revue, même chez Miles Davis. En 1966, le parrain de la soul a déjà des succès colossaux à son actif. Papa's Got a Brand New Bag ou encore I Feel Good. On le sait plutôt macho et volontiers sexiste. Mais It's a Man's World, cet hymne à la gloire des femmes, co-signé avec Betty G. Newsom, apparaît comme un ovni dans la black music. En 1966, à l'Olympia, il finira son set avec ce titre, le prolongeant pendant 9 minutes, quasi immobile, ne ponctuant que de mouvements secs de la tête et de la main, une version époustouflante. This is a man's world. This is a man's world. But it wouldn't be nothing without a woman or a girl. I said one more time. This is a man's world. This is a man's world. But it wouldn't be nothing without a woman or a girl. You see, man made the cars to take us over the roads. Man made the train carry the heavy loads. Man made the electric light take us out of the dark. Man made a boat for the water like Noah made the ark. This is a man's world. But it wouldn't be nothing, nothing without a woman or a girl. Man thinks about a little bit of baby girls and a baby boys. Man make them happy, 'cause man make them toys. And after man make everything he can, man makes money to buy from other men. This is a man's world. But it wouldn't be nothing, nothing without a woman or a girl. Oh, how a man needs a woman. A man got to have a woman. He needs a woman or a girl. He needs a woman. Man make everything he can, but a woman makes a better man. Man needs a woman. Man think about anything above, but money can't buy him love. Try a Little Tenderness par Otis Redding, 1966. Cette chanson, vieille de 30 ans, déjà interprétée par Bing Crosby, Frank Sinatra, Mel Tormé, Sammy Davis Jr., les Platters, Aretha Franklin et même Sam Cooke, va être littéralement métamorphosée en 3 prises au studio Stax où Isaac Hayes, Booker T et Al Johnson, improvisant à moitié, installent une intensité orchestrale sublimée par la voix d'Otis Redding
qui, sur Try a Little Tenderness, achèvera tous ses concerts en apothéose avec un public en transe. En septembre 1966, il avait fait l'Olympia et mon ami Jean-Pierre Leloir, le photographe, qui en avait vu d'autres, m'avait avoué avoir pris la claque de sa vie et découvert backstage un type simple et charmant. Ça le changeait des têtes de... ajoutait-il en frisant sa moustache. Oh, she may be weary. Them young girls, they do get wearied wearing that same old shaggy dress. Yeah, yeah. But when she gets weary, try a little tenderness. Yeah, yeah. Oh, man, that. You know she's waiting, just anticipating for things that she'll never, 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 never possess. Yeah, yeah. But while she's there waiting, and without them, try a little tenderness. That's all you gotta do. It's not just sentimental, no, no, no. She has her grief and care, yeah, yeah, yeah. But the soft words, they all spoke so gentle, yeah. It makes it easier to bear. Yeah. You won't regret it, no, no. Young girls, they don't forget it. Love is their home, happiness, yeah. But it's all so easy. Stop in the Name of Love par Diana Ross and the Supremes, 1965. Le plus mythique des groupes féminins, malgré les efforts de Berry Gordy, le patron de la Motown, ne parvient qu'à gagner un sobriquet, les No Hit Supremes. Mais les hitmakers, Holland Dozier Holland, appelés à la rescousse, trouvent la bonne formule en leur concoctant des titres destinés à finir à la première place des charts, dont ce Stop in the Name of Love, assorti de ce geste chorégraphique tout bête, un stop combinatoire de la main qui changera tout et propulsera Diana Ross
au firmament des stars. Reach Out Albizer par les Four Tops, 1966. Ces 4 condisciples d'un lycée de Détroit animent les soirées d'anniversaire en reprenant des titres de rhythm and blues. Remarqués par Berry Gordy, toujours patron de la Motown, ils se retrouvent cantonnés comme choristes pour les Supremes et Martha and the Vandellas. Sous l'égide du trio de hitmakers du label, ils enregistrent sous leur nom un premier tube, I Can't Help Myself, aussitôt suivi de It's the Same Old Song, puis de l'entraînant et hyper dansant Reach Out Albizer, repris par Claude François sous le titre J'attendrai. Suivront Bernadette et l'étonnant Seven Rooms of Gloom, 5 tops si l'on compte bien. Until
Yellow Submarine par les Beatles, 1966. La chanson la plus décriée des Fab Four. Ce jour-là, George Martin, victime d'une indigestion, a délégué sa femme Judy pour surveiller les 4 garnements. Mais c'est la Marie-Jeanne qui supervise cette cantine enfantine destinée à Ringo, spécialiste par ailleurs des approximations lexicales. On lui doit notamment A Hard Day's Night, une belle jour-nuit pour une belle journée. Facétie et expérimentation mènent la danse. On agite des chaînes, on tape sur des verres, on fait des bulles dans un seau avec une paille et on enveloppe les micros dans des préservatifs. Participent au délire Donovan, Brian Jones, Mick Jagger, Marianne Faithfull. Tous quitteront le studio à la manière d'une colonie de vacances en goguette, chantant le refrain à tue-tête. Cette première chanson, psychédélique, exportera la Beatlemania dans le grand public. La preuve, elle fut en France reprise par Maurice Chevalier et les compagnons de la chanson, sous le titre du Sous-marin vert. Les Français ont du mal avec l'anglais. In the town where I was born lived a man who sailed to sea, and he told us of his life in the land of submarines. So we sailed on to the sun till we found the sea of green, and we lived beneath the waves in our yellow submarine. We all live in a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. We all live in a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. And our friends are all aboard, many more of them live next door, and the band begins to play. We all live in a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. We all live in a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. Live a life of ease. Every one of us has all we need. Sky of blue and sea of green in our yellow submarine. We all live in a yellow submarine, a yellow submarine, a yellow submarine. We all live in a yellow submarine, a yellow submarine, a yellow submarine. We all live in a yellow submarine, a yellow submarine, a yellow submarine. We all live in a yellow submarine, a yellow submarine. For What It Was par Buffalo Springfield, 1966. Les émeutes estudiantines de Los Angeles inspirent cette chanson protestataire à Stephen Stills, leader d'un pur groupe californien, rejoint par Neil Young, qui a, pour l'occasion, franchi la frontière canadienne, planqué dans un corbillard. Hymne des opposants à la guerre du Vietnam, qui reprenait en chœur, je traduis, « Il se passe quelque chose ici et ce n'est pas très clair ». Le groupe splittera en 1968, non pas pour avoir été arrêté 100 fois pour usage de marijuana, mais parce que Stills veut être le chef et Neil Young veut être le chef aussi. Passé leur crise d'ado attardée, ils se retrouveront en 1969 pour fonder Crosby, Stills, Nash & Young. There's
something happening here. What it is ain't exactly clear. There's a man with a gun over there, telling me I got to beware. I think it's time we stop. Children, what's that sound? Everybody look what's going down. There's battle lines being drawn. Nobody's right if everybody's wrong. Young people speaking their minds are getting so much resistance from behind. Time we stop. Hey, what's that sound? Everybody look what's going down. What a field day for the heat. 1,000 people in the street, singing songs and carrying signs, mostly say hooray for our side. It's time we stop. Hey, what's that sound? Everybody look what's going down. Paranoia strikes deep into your life, it will creep. It starts when you're always afraid. Step out of line, the man come and take you away. We better stop. Hey, what's that sound? Everybody look what's going. We better stop. Hey, what's that sound? Everybody look what's going. We better stop now. What's that sound? Everybody look what's going. We better stop. Children, what's that sound? Wouldn't It Be Nice par les Beach Boys, 1966. Brian Wilson en a ras la casquette des plages, du surf et des filles en bikini. Il a envie de faire de la vraie musique, ce que les nouvelles techniques de studio, désormais, lui permettent. On passe de 2 à 4 pistes. Délaissant le groupe, après avoir été ébranlé par l'écoute de Rubber Soul des Beatles, il se lance dans la production d'un album, Pet Sounds, qu'il veut être le plus grand album de tous les temps. Le disque commence par Wouldn't It Be Nice, qui sera une inspiration majeure pour les Beatles. Dixit McCartney. Wouldn't it be nice if we were older, then we wouldn't have to wait so long? And wouldn't it be nice to live together in the kind of world where we belong? No, it's gonna make it that much better when we can say goodnight and stay together. Wouldn't it be nice if we could wake up in the morning when the day is new, and after having spent the day together, hold each other close the whole night through? What happy times together we've been spending. I wish that every kiss was never ending. But wouldn't it be nice? Maybe if we think and wish and hope and pray it might come true. Run, run, you, baby, then there wouldn't be a single thing we couldn't do. We could be married, we could be married, and then we'd be happy, and then we'd be happy. But wouldn't it be nice? You know, it seems the more we talk about it, it only makes it worse to live without.
Good Vibrations par les Beach Boys, 1966. Sur la lancée de Pet Sounds, Brian Wilson prépare déjà un nouvel album et s'attelle à l'enregistrer avec un premier titre qu'il appelle sa petite symphonie de poche, ayant nécessité 22 sessions dans 4 studios différents pour sa gestation, 9 mois. À sa sortie en single, l'effet auprès du public est dévastateur. On n'en croit pas nos oreilles. Jamais on n'avait entendu un tel son avec en plus un silence au beau milieu de la chanson. Souvenez-vous, Brian Wilson est sourd de l'oreille gauche et n'entend pas en stéréo. Qu'est-ce que ça aurait été ? En tout cas, désormais, le son devient un élément consubstantiel de la pop musique. Et les fabricants de matériel sonore ont bien compris le message. I love the colorful clothes she wears and the way the sunlight plays upon her hair. I hear the sound of a gentle wind on the wind that lifts her perfume through the air. I'm picking up good vibrations. She's giving me the excitations. I'm picking up good vibrations. She's giving me the excitations. I'm picking up good vibrations. She's giving me the excitations. Picking up good vibrations. She's giving me the excitations. Close my eyes. She's somehow closer now. Softly smile, I know she must be kind. In her eyes, she goes with me to a blossom room. I'm picking up good vibrations. She's giving me the excitations. I'm picking up good vibrations. She's giving me excitations. Picking up good vibrations. She's giving me excitations. Picking up good vibrations. She's giving me but she sends me there. Gotta keep those loving good vibrations happening with her. Gotta keep those loving good vibrations happening with her. Gotta keep those loving good vibrations. California Dreaming par les Mamas and the Papas, 1966. Désormais, la Californie devient le centre du monde. De la contestation, du peace and love, de la psyché délivrée des contraintes et des normes anciennes. À la ruée vers l'or succède la ruée vers la liberté.
la nouvelle terre promise, elle, tient ses promesses. À la base du succès du groupe des Mamas and the Papas, la puissante voix de Mama Cass et les compos de John Phillips, à qui l'on devra également Monday Monday et San Francisco pour son vieux pote Scott McKenzie. All the leaves are brown, and the sky is gray. Out in for a walk on a winter's day. I'd be safe and warm if I was in LA. California dreaming on such a winter's day. Stopped into a church I passed along the way. Well, I got down on my knees and I pretend to pray. You know the preacher like the cold. He knows I'm gonna stay. California dreaming on such a winter's day. All the leaves are brown, and the sky is gray. I've been for a walk on a winter's day. If I didn't tell her, I could leave today. California dreaming on such a winter's day. On such a winter's day. California dreaming on such a winter's day. Si cet épisode vous a plu, n'hésitez pas à en parler autour de vous. Vous pouvez également nous suivre sur nos réseaux sociaux, Instagram et Facebook. Merci et à très bientôt pour un nouvel épisode des Mémoires d'Outre-Pop.